Hai visto che non cade che si mantieni? E' troppo bassa E poi sei alta dopo se cadi Diciamo no, no, no Fala salire Salire? E nonno ti fai filmino? Pronti? Che bravo, che bravo, nonno Guardala, nonno, guardala Guardala, nonno Guarda, pronti? Uno, due, tre, via Uno, due, tre Caro la vola Sola con me Va su e giù Giù e giù Uh, è troppo giù Guarda, nonno, ma sei così pesante Guarda, guarda, guarda Guarda, nonno Posso farmi scendere? Eh scendi, eh scendi Eh? Posso farlo un po' più alto Deve fare un po' più alto, sì Deve fare un po' più alto, nonno, aspetta E si è fatta troppo bassa E caro la lascia Fammi vedere, nonno, dove arriva Fammi vedere come arriva Così va bene, è troppo alta È troppo alta No Queste cose non stelle No, vedi, guarda, come vai bene Guardala Vediamo Aspetta, come te la mantengo Te la leggo bene Ecco, vai Vai, andiamo Sali, mangiati Da qua, sali Sali, mangiati bene Che ti fa ammattere il filmino Pronti? Pronti? Ti vado? Lindo lì Guardami a me Oh, ciao Vieni da qua, che bello La vedi di faccia che ride Ciao Ma che luce Un'altra volta? Sì Dondoliamo ancora, ti aiuto? Vai indietro Vai indietro Vai indietro Un'altra volta Pasta Pasta Spingi con i piedi Fai vedere come fai così con i piedi Non ce la faccio Non ce la faccio Ti ho chiuso io Pronti? Ah Sali sola Fai vedere come sali sola Fai vedere come sta Sali Non ti faccio male Non ti spingo più Sali sola sola Fai vedere a mamma come ti sei imparata Mantieni di bene E sali sola sola Guarda E così Così, brava Così, vai Bravissima Ma che ti vede mamma e babba Dice Madonna Ma questa bimba è diventata proprio grande Guarda Ti spingi sola sola Dondolo Guarda come fai Hai visto senza che ti spingo io Guarda Brava E Fammi vedere Sali sola ti spingi Madonna mia Guardala donno Guardala Guardala come fa qui Brava Ho ragione Vedi Mi vorrei Un po' Tu Un po' Io Va bene Poco poco No assai Ti faccio un po' Vai un po' Indietro Così Brava Io sono un cappuccetto Brava Carola Bravissima Come Cappuccetto Come Cappuccetto Carola Ma come Cappuccetto Prendi tutto Prendi solo la testa Io sono un cappuccetto Bravissima Ma quando ti vede Cappuccetto Dice Ma tu ti sei messa a fare Come me Eh Come dice Cappuccetto Dice Ma No Ti sei messa a fare Come di me Ciao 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 Nonno No Mi saluta Cappuccetto Ma non vieni qua Con la mamma Ma che è tutta quella Puntagnina da fuori Che ti hai messa Hai visto che te l'hai No Cappuccetto Perutta Prendi o A batteria Semma Perché Si Doni Stop No No Rob TIM No